Hello Malawi, tikulandireni pano pa Samavita YouTube channel. Mtsiku la lero ndikufuna tikutengereni mu mzinda wa Blantyre kumene tikufuna tichezere anthu amene amapanga business ya ziboliboli. Mwina ena simunabwere ku Blantyre koma mmangomva kuti ku Blantyre kuti malo ena ake kumakhala ziboliboli, zinthu zosangalatsa zosiyana-siyana za ku Malawi. Especially Malawi sitikonda kubwera kumakhala azungu, especially azungu ndamene amabwera kwambiri kugula zinthu kutani. Nde mwina poti anthu ena simadzoti kumakhala chani mmangomva. Nde lero ndi mwayi wanu muonere video iyi tipita ku ziboliboli. Tikuonesani china chilichonse chimene chimakhala pamene popo. Nde tikechezanso ndayenyake kuti kodi zimakhala bwanji kuti achose ku Mtengo zifike pooneka chinthu chimene chikuonekera. Nde tikhale limodzi pamene tikumaliza video iyi mtsiku la lero. Malawi dziko lokongola lodzala ndi nyanja ndi mapiri. Kalango mitsinje nyamasa mpingo achedwe mphato wa Afrika. Malawi dziko lokongola lodzala ndi nyanja ndi mapiri. Kalango mitsinje nyamasa mpingo achedwe mphato wa Afrika. Bela ni kumalawi mtachita chidi mkadzaona pili la Nkobe. Ndipili la Malembo muno mango chingala ya paka mwakudedza. Mwala ndidziwe la Kalamba Mtengo wa Sida mulanje. Mwala wa Mpini kusalima, mwala wa Mtunzi kucholo. Okay, so this is one of the biggest places kumene kumakhala zinthu zosiyana-siyana, ziboliboli, amapanga transform from I think matupi ya nyama to izi zina zimachokera Mtengo. As you can see mina mabracelets ena mangoziona simazo kuti amapanga bwanji kuno zimapezeka kumakhala mbale zinthu zosiyana-siyana zimene zimapangidwa I think kuchokera ku Mtengo. So mina ena mangomva kuti ziboliboli kumakhala zinthu kunoko kumazaza kwambiri azungu. Amalawi sitimakonda kubwera kudzasapota zinthu zochokera mdziko mwathu. Ndelero mwina mukadziwa mukaphunzira as you can see timakhala zinthu tabwino lokongola well shaped. The people are very talented out here, so you have to be coming to kuzaona kuti kodi kunjaku anthu amatani kuchifukwa chani kuziboliboli kumazaza azungu for they get so much interest in zinthu ngati zifeya nyaka Malawi. We are not so interested in zinthu ngati zizi. So today we'll show you everything mene zimakhala kuno kuziboliboli kumakhala zinthu zosiyana-siyana. So many interesting things, good places monga Mtengo yokomera Amalawi. So as you can see kumakhala tizinyama like in those small sizes zazikulu zazing'ono. If you want something umathaso mina kwabuka. Ever heard of this? Ntaina kanthu amasutira foja. Yeah. Tiafusa kuti amapanga bwanji atifotokozera mene zizi zimatani zimakhalira. Ndiye kunoko ndi kuziboliboli. Mina ticheze ndayenyakira afuse kuti kodi zinthu zimapanga bwanji, mapanga transform bwanji, mazitenga kuti zimachokera pati. There's so many interesting things here. And zambiri zilolembedwa kuti Malawi, which basically means kuti nzakonkono ndithu zamdziko lathu lomwe lino. As we are Malawians, let's come and support the art that we have here in Malawi. Monga mene ndinanenera kuti mtsiku la lero tifuna tifike kuno kuziboliboli tidziwe kuti kodi zinthu zimachokera kuti komanso anthuwa amazipeza bwanji. Nde lero tifuna ticheze ndi mmodzi mwa anthu amene amapanga business ya ziboliboli kuno ku Blantyre. Takulandirani pano pa channel yathu Samavita. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amalawi mina amangomva kuti ku Blantyre kuli malo ena otchedwa ziboliboli koma safuna kubwera fa nthawi zambiri kunoko tikamadutsa tikamaona kumazaza azungu. Tisanapite kumbali ya kumene koko ana Malawi afuna dziwa lero tikucheza ndani dzinano ndani. Ine stanga nditaita Chikalo. Chabwino. Ya ndimapezeka pano pa ziboliboli. Okay. Business ya ziboliboli mweka mukuipanga nthawi yatali bwanji? Business ya ziboliboli ndi experience ya 25 years plus. Mukupanga zimene zizi. Yes. Tinene kuti ziya ku Malawi konkuno kapena zimachita kubwera. Pali poti ndi art. Zambiri zindi zoti ndi za konkuno. Ya kumanthawi zina nanga si timaenda soma ikwanzatu. Timakasilira so ati anzatu. Timatogulapo pang'ono. Ya nkumagulisa. Especially ngati izi mukuziona apa amapanga ndanzatu aku Zimbabwe. Okay. Yeah. Chabwino. Koma the rest ndi zathu. Timapanga konkuno. Mwina mene business ikuyendera
Munga fotokozepo kotani kuti ikuyenda motani masuku ano business? Pano business ili slow. Kungoti mapangidwa business yathu imakhala ndi nthawi yoti timatha kudziwa kuti nthawi ino ndi season. Nditinso ndi out of season. Komano mu nthawi iyi takhalabe tikuvutika kumbali ya business. Sitikulandira alendo ambiri. Nthawi imene mumati inoyo ndi ya season imakhala mwina nyengo yake yotani? Nthawi ya season imayambira ngati mu March, April, May, June, July, up to August. Tikamalowa mu September, October ndiye kuti makhala out of season. Okay. Ndiye kuti apapa tikuyenda mu nyengo ya out of season. It's out of season. Okay. Ndiye kuti kakanthawi season kunoko kumazaza kumabwera. Mwinaso ma interview ngati awawa ndiye kuti ngochita kuvuka kuti tikuma kapena tipite malo ena ake sitingaime pa shop chonchi. Okay. Izosangalatsa. Mwina Amalawi angafuna atadziwa kunena zokuti iyi ndi mitengo kapena zimakhala zinthu zochita kupangidwa mu mafactory? Izizi ni mitengo. Mmene zilili ngati izi ndi production yoti imachoka pa machine. Timagwisa ntchito length kuti tichipange. Zinthu zina ngati zimenezi timagwisa ntchito machine. Ndiye pali zinthu zina zomwe timapanga pamanja. Ngati ma animals yawo ndizo timapanga pamanja. Anthu amayuza manja kupanga? Manja, machiziro, mahamala. Ndikusema zinthu ngati zimenezozo. Ndimene ati ilili. Okay. Chabwino. Ndiye kuti mwina zikakhala zokuti zikufuna zichokere kunja zimayenda process yotani kuti mwina mukutenga kunja kuti zibwere zifike kumala? Okay, ndi chimodzimodzi mmene timachokera kuno tikanyamula kuno timakhala ndi mapepala amene timagwiritsa ntchito kuti tipite nazo. Tikapitanso kuja tikakhala kuti tatenga tikamabwera kumene kujako mostly kuti timanyamula katundu ambiri oti mpaka tingalipire custom. Timatenga bochepa chifukwa timadziwa kuti si ati athu. Ife timapanga promote ati athu. Ndiye kuti mukamachoka kumalawi kupita kunja mmatenga zinthu zakuno kupita nazo? Kukagulisa. Kena mukamabweranso nanu ndikutenga kozanzanu kubweretsa mmene zimakhalira. Okay, mmene kumakhalira kunoko tinganene kuti kumabwera ndithu Amalawi ambiri kapena anthu amachuluka ndi azungu? Ambiri tikoza nawo kuti ndi azungu koma Amalawi onso alipo amene amatisapota. Chabwino. Chabwino. Nene mangopemphabe kuti Amalawi anzathu atakhala kuti akumabwerabe basi zinthu zake zimakhala zokambirana kuti tikoza kumamvana basi mitengo. Ife ambiri zimaoneka ngati kuti Amalawi ambiri amaopa. Kuti Ziboliboli ndi zodula kwambiri sitingakwanise pamene ndi malingaliro chabe. Nguli zinthu zotatha kubwera ndikuzakwanisa kugula. Just imagine ngati bracelet. Malawi angalepera kugula bracelet. Palibe amene angalepera. Anthu sakumazikonda masuku ano ma bracelet. Okay, chabwino. Mmene mwayakulira ndilo kuti bracelet ingakaya ndalama zingati? Pali mitengo ya bracelet. Ngati iyi bracelet iyi timapanga 5,000. Chifukwa production yake ndi yayikulu. Awawa timapanga 5,000. Ndeti ndi ena ako ngati amene amakhala ma flag ya Malawi. Okay. Ngati amenewo timapanga ma 2,000, 2,500. Nimene zimakhalira. Okay. Awaso amakhala ndi mitengo yake? Yes, choncho ma 2,000, ma 2,500. Zinzoti Malawi sangalephere kugula. Zogulika basi. Kwambiri. Ndithu. Chabwino tikuona zinthu zosiyana-siyana apa. Ndinene kuti mukamafuna kupita kukaoda machita kumuuza munthu kuti tikubwera utipangire zakuti kapena makhamu azibe. It depends. Ngati chinthu chili choti munthu wachita kuti pasa order kuti ndipakire zakuti ndiye kuti timamuuza. Nthawi zina umankhazi ndizezoti iwewe ukufuna kuti shop yako ioneke motani. Zinthu zimene ukufuna kuti ukhale nazo ndi zotani. Ndiye umapanga order zimene zofa pali zinthu zina zoti mapanga tokha, zina zoti amatithandizira ndanzathu. Fa artwork imakhalabe yopasirana. Ndiye palanzathu enaso amene amatithandizira sanding kuzipanga sanding. Tingoyerekeza ngati mmene zili izi ndizoti ndizongosema chabe sitinazipange sanding. Ndizofunika kuti tikampase nzathu ina tithandizire kupanga sanding. Izizi zoti smooth. Zapangidwa ku plant yako nkuno? Yes, zapangidwa plant yako nkuno. Ndiye palino zikathano zimaoneka chonchi. Yapande kuti no chatheka kuno chiri pansika. Yes. Ndiye kuti iziso zikatheka sizaoneka. Zisaoneka chimodzimodzi chonchi. Okay. Ndiye kuti apapa zikatere zimapita kuti plant yamo muno kapena makampani yake ali kutali. Amene amatithandizira ngati sanding. Okay, tini mashop ena feti ndi mamota manyumba amene timapangira sanding ena tikafuna kuti atithandizire pali magazi ena
ena amakhala mchilimbamu ndilande amene amatithandizira opanga sanding. Okay. Ndithudi. Chabwino. Nzoti zonsezi zikutheka m'Malawi momwe. Zonsezi zikutheka m'Malawi momwe. Ndipo chilichonse chikumatheka. Ndithudi. Zipewa ziso zopangidwa ku Malawi. Zipewa zifoti tilibe machino opangira bwinobwino amatithandizira ndanzathu amakoha. Okay. Yes. Chabwino. Ndezi machira akapanga amabweretsa. Yes. Mapanga oda kapena amangobweretsa kuti imakhala oda. Ifati panopo anthu anapita pasogolo a Malawi. Anthu akukwanisa opanga print zinthu. Anthu ake ndomwe aja ndithu amene amapanga print zinthu. Jendamene timapasa kuti atipangireni chonchi. Chabwino. Zosangalatsa. Mwina uthenga wanu ndi otani umene ungapite kwa Malawi amene akuonera video iyi mwina amaopa amangomva zoti kuli Ziboliboli koma samadziwa. Komanga ndi kungwalimbikisa basi kuti asamachite mantha ngati ali ndi chikhumbokhumbo choti akhoza kukhala ndi art kandi painting kandi za mitengo izi kuti ayike nyumba mwawo asamakhale ndi mantha aya. Ife nda Malawi, iwonso nda Malawi tizisapotana Malawi okhaokha basi pamakhala kukambisana pa business ina iliyonse. Nchifukwa sitimapanga stick mitengo. Zimakhala zija zoti muthu okambirana munthu nthawi zina munthu umakhandika budget kakukochepa koma kufuna chinthu china chake komano zimangotengera kuti iwe umaona kuti production inatenga ndalama zingati ndimene ndipemphera munthu uyu zingakhale ndalama zingati ndikuti mumamvana kupanga business basi. Nanga ngati amatigula anthu akunja ndi zikalephere zinthu zikukhala m'manyumba mwathu konko. For example, this holder, it's a pen holder, yam office or any place that's safe for my pen. When you're done using, when you're done using, you put it back. Very beautiful for only 25,000. Come and support your fellow Malawians. We have so many things. Even in our houses, the house has to look natural. In America, sugar. In America, masambati, even in Kagamutoiga, very beautiful and very useful in the houses. We can use in our everyday life. Siji ntushoduka ngosunga. Mukajiga nyumba muzikongola kuti muli ati komanso muzijigwirisa ntchito daily. So zinthu zonse zinzoti mtuto magwirisa ntchito like in our everyday life. Mwina mungafotokoze motani kuti business yanu ili affected mwina ndi mmene anthu akukambira za economics kapena kunoko sizimakhala sizimakukhuzani kwambiri. For sure zimatikhuzanso chifukwa nthawi zina nangasi timafuna be kuti tituluke kunja. Ndi mayendedweke amakhala kuti timafuna be forex. Okay. Ndimene zimakhalira komano kumbali ino yoti economy imene yavuta mbasi business iso yavuta pena paliponse. Kwambiri. Moti ifeyo ndi pempho lathu loti basi atamatiganiziraso nthawi zina ngongole zopanda chikole chopwetekachi. Nthawi zambiri ukamapita ku mabanki kuti ukatenge ngongole umva yayi tione galimoto tione nyumba so munthu utakhala kuti uli ndi nyumba kale ukufuniranji so ngongole maona eti. Chabwino. Matoys, we don't just have to buy game kaya kuti kunonso muthu akubwera ndi ana kuzagulira matoyi akakhoza mayeso kubwera nawo kuno njinga iyi ya moto. As you can see iyi ndi work of art chifukwa njinga ni ndende mene makhalira njinga ya moto. Ina iyi yakapalasa tamabebe kwambiri mwana wa standard 1 anodatha kuseweresa ang'ono. So we have even njinga amene amaona zachikhalidwe komanso zokopa alendo mdziko muno. Mungafotokozera yotani mwina uthenga wanu wopita kwa iwo ngakhale wotani? Ngati nthawi zina timaona maiko anzathu zimene amapanga amakhala ndi malo ma centers oti pamakhala ma exhibition pafupi mwina ma weekend aja zino ngati zimene zozefeyo ngati ineyo maganizo anga ndimaganiza kuti anduna atatipangira zinthu ngati zimene zonse mwina kumakhala ndi ma weekend ake kupita ngati pa Shoprite pacha kuti panga promote kuti tikapangepo display for a weekend chani zinthu ngati zimenezo pamakhala zinthu zambiri kumakutha kubwera kunoko alendo mwina kusite kakuti maundu nosiyana koma unapeza kuti mwina pano sanafike. Timafunisisa kuti zitamachitika choncho. Mutamakhala mwina ndi nthawi yoyendera kuti mwina kwabwera anthu abwere ndithu kunonso afika azaoneka. Chabwino. Chifukwa maiko anzathu chimene chimachitika choti mulendo wina aliyense akafika mdziko ndithu amaonesesa kuti akafika naye pamalo pamene anthu amapanga za art. Koma kunoko timaoneka kuti amatiyang'anira pansi. Samatiwerengera. Chabwino. Ndithu. Mwina mawu anomaliza opita kwa anthu atakhala kuti mwina akuonera video iyi uthenga umene wakafika. Ndi china chotani chimene mwina mungapemphe ngati pempho opita kwa anduna amene amayang'anira zachikhalidwe komanso zokopa alendo mdziko muno? Nthawi zambiri kukakhala mavuto azachuma chanchane mdziko timaona kuti kwakuti tathandiza ndalama yokwana mwakuti
akuti akabwera ku tourism ku art timapa kuti ndazathu a music mwino panga zamasewero kumano ngati art ngati fe artist samatikapo yamatiswaya kwambira matita timadandaula zino ngati zimenezo maziwa nthawi nake tinali ngati kuti mavuto azachuma ngati ama disaster ama covid acha anzathu timapa kuti athandiza chani koma ifeyo palibe chimene amatiyang'anira kumbali timadandaula atamatiganizira chakuno asatipase za ulelezo mongoti pasa mwina kafandi ngina kuti muzibwerekana kasipanga lotete zino ngati zimenezo zabwino chabwino mapesa for money keeping osamango dula zinto za plastic. You can keep your things here, guys, sugar, you can keep your money. These things you can use in whatever you want, however you want. If you want a design, mango, they can make it for you. Mungo bwera you place the order. Basi just send your take. Amapangira. Some of you, these things in mango zono church, you can come buy yours. These things are very affordable. Kwambili. Well made naturally. So cheap as into zogongora. Like very, very traditional. Chili jose chaku Malawi. Mwina utenga normaliza kupita kuntundwa Malawi mugauze kuti chani pamene tikumaliza. Ndizo mwezi jandana kuti malonda athu asamaope. Azitifikira, tizikambisana. Ifenso timasangalala kwambiri business yathu tikamapanga ndi munthu wa Malawi. Timasangalala kwambiri. Makampani muso mabwera anthu ena kuti abwera uzacheza makampani azibwera uzati promota akuzogula mapu a Malawi akuzogula china chacho kuti munthu chakapita kwawo basi kumbukira basi kuti anapita kwa Malawi ndi timo kuti mukagula zimene zazo iya sitikakwanisa basi peza kuti munthu anyamuka kupita kwawo panda china chacho chiyonse chitanga kumbukira ndithu komanso makampani ena amene amafuna kuti tapangire malogo timatha kupanga logo ya kampani ina iliyonse chabwino zosangalatsa patakhala zokuti pala anthu aonera video izi zinthu zizasangalatsa akufuna komano mwina ali kutali angakupezeni motani kuti mwina atha kuimba phone kuti ineyo mungu nditumizira naona chakuti pa video ndikuchifuna. Okay, monga ndanena kale kuti zinanga ndine Titus Chikalo pansika pano Titus ndine ndekha komanso ndi ma phone numbers ngati ya Airtel ndi 999 30 15 02 ya TNM ndi ma 8 awiri 19 83 93 1 chabwino ndiye kuti pamene popo mwandipeza akupezani komanso ndili side ya ndili opposite ATM ya First Capital ku chiblock cha Nyuwani malo anu ndi amene wawo malo anga ndi amene wawo koma mwina patakhala imba phone chomwe akufuna chomulibe business mwina matha kupasa kuti ase mwina afuna chakuti mwina umpase atakhala kuti ali ndi nthawi yoti ndapangire exactly chimene akufunacho ndikhoza kupanga koma atakhala kuti ndi chinthu choti locally found koma ine ndiribe chiti ndi nzanga nzotheka timapanga zimenezo chabwino tathokoza kuti munalola kuti ticheze nanu msiku lano inenso ndathokoza ifa chospenda nthawi yanu kucheza nanu zikomo kwambiri zikomo ndithu